Me whai ahau kia noho ko hau hei Pirimia o Aotearoa kia pai ai taku whaka-ā i ngā rōpū katoa o Aotearoa. Nau mai te hapa. Bloody hapas. I ngā wā katoa, bro. Karekau ana hapa i tēnei, tēnei wā, katoa ngā hapa, nāku. Kei te pai, he tohu tērā o te pito mata. Ai! Tā tātou kapa. Tō tātou kapa. Tō tātou kapa. Māmā noa iho. Māmā noho. A, o. He rōpū me o. Ai. Ana ka whai wāhi atu te tangata ki te kapa. Ka pēhea mehemea, ā, ā, anei pea tētahi tauira, ko Whangarā Mai Tawhiti te kapa ā Matua Derek. E whakaae ana au ki tērā. He pēnei me te whānau, te whānau a mea tupuna, i te mea kua noho ia hei kaiārahi i tērā, tērā Engari, kaupapa. Engari he, ko he... te kaihaka kei roto e whai wāhi atu ana ki tērā kapa, ko tōna kapa tērā. Mm. Nō reira, mēnā ko au te, uh, te, te kaiako o Ai. te kapa Rarauhe Hiriwa, Ai. e taea ana au te kī. Nāku tērā kapa. Tā tātou kapa. Ai.